Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki pemeng silessureng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napesse pole Puang Ridwan Channel 65. Mamare pada engka manekki nalappa barakka pakkamase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pada engka manekki naleng adisi-disingeng tentunna jappa-jappangeng. Na pada engka manekki sita pemeng silessureng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napesse pole Puang Ridwan Channel 65. Na de' to wallupai untuk sining silessurekku iya purae subscribe Puang Ridwan Channel 65. Mamuarei Puang Ridwan Channel 65 makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan untuk sining silessurekku iya de' napura subscribe Puang Ridwan Channel 65, aja' to tallupai silessureng subscribe Puang Ridwan Channel 65. Mamuarei Puang Ridwan Channel 65 makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan untuk sining silessurekku iya pura maddonatur e, iya pura mabberewe atau tentunna pura mappemmalie, saya ucapkan terima kasih silessureng. Nasaba pabbereta engka mani lettu, mamuarei malebbi-lebbi dalle tenalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pada engka manekki mabbere atau mappemmali tentunna ri Puang Ridwan Channel 65. Jadi untuk sining silessurekku iya lo mabbere atau makkiring ku Puang Ridwan Channel 65, jangan lupa kirimkan di nomor rekening atas nama Ridwan di nomor rekening 48810102390153 2. Jadi pakkolongi nomor rekening silessureng di nomor rekening atas nama Ridwan di nomor rekening 48810102390153 2. Jadi mamuarei silessureng pabbereta malebbi-lebbi dalle tenalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nangka pada engka manekki silessureng mabbere pemeng ri Puang Ridwan Channel 65, dan tentunna makin mega dalleta maneng silessureng. Jadi untuk sining silessurekku, nasaba engkasi parellau mallau baca-baca naritu passappo dare atau kebung, biasa nagarki pake, biasa engka tai puse lalenna. Jadi pole kutomi tu teppetta silessureng, namuni baca pole tega silessureng, nakko de'gaga teppetta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti mata jarung teppetta silessureng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pole kumitu teppetta nengka najajingki telle baca-baca silessureng. Iyanaro upaseng-paseng manekki, jadi paleceng teppetta silessureng. Nasaba pole kutomi tu teppetta nengka najajingki telle baca-baca silessureng. Tata carana silessureng ipake, nakko lo'ni massappo atau patettoki sappo atau benteng, biasa to. Untuk sining silessurekku, nakko lo'ni pake silessureng, tata carana, tapatettongi nappa paleceng nappasetta silessureng, nappa tatare akke tellu, purani tatare silessureng, nappa kapeddeng matatta, pura tapakkapeddeng, nappa pura tapakkapeddeng, takatenniwi, tega maraja nappasetta silessureng tapake, purani ro silessureng, nappa tabacani silessureng makkedae. Bismillahirrahmanirrahim. Nurut tudang wala passappo, tau tanengi salipu la ilaha illallah, wallinrungi sipa olokolo, sipa iblis, pusako saba tania appunnangemmu, alepu tettong, a salipu, i sioi, pakkasse karena la ilaha illallah, wala passappo dare barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Jadi pakkoling baca-bacaan silessureng, makkeda bacana silessureng. Bismillahirrahmanirrahim. Nurut tudang wala passappo, tau tanengi salipu la ilaha illallah, wallinrungi sipa olokolo, sipa iblis, pusako saba tania appunnangemmu, alepu tettong, a salipu, i sioi, pakkasse karena la ilaha illallah, wala passappo dare barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Jadi ku purani silessureng ero, tapeggangi nappasetta cinampe silessureng, pura tapeggang makko na silessureng, nappa tataneng makkoro silessureng. Jadi iyaro diwalaki silessureng mamuarei mabbarakkai, namuni baca pole tega silessureng, ko de'gaga teppetta de' tulle najajingki, jadi kepada pasti mata jar teppetta silessureng. Dan tentunya saya selaku admin minta maaf sebesar-besarnya narekko engka tappasala silessureng, nasaba tau biasa tidak luput daripada kekhilafan dan kesalahan. Dengan ucapan daripada saya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.